dapat diraih nan malang sakit cuma to de bansai mangko manisi jauh karantau orang lahare badan de untun nan mendih acok papasan nan ayah bertanya jom bila buyong kapulan mandala kabanan tiba rasa hati indah percaya ayah baik untuk selamanya. Junjungan kamilah hilang, oh Tuhan tolong tabahkan isak tangi, tolong antarkan tampaikanlah ayah di sarugo.